Mae'r twrci'n enfawr. Ydy'r grefi'n ddigon trwchus? Pwy sy'n dod â'r mince pies? Dwi'n meddwl mod i wedi bwyta gormod. Anghofies di'r moch mewn blancedi? Pasia siocled i fi. Gadewch i ni fynd i'r dafarn am beint sydyn. Mae'r pwdin yma'n rhy drwm i fi. Oes gen ti'r craceri? Faint o bapur lapio sydd angen? Ble mae'r tap selo? Peidiwch ag anghofio diffodd y goleuadau cyn mynd i'r gwely. Alla i ddim credu faint mae'n costio am goeden erbyn hyn. Wyt ti wedi gweld siwmper Nadolig fi? Pryd mae'r bwyd yn barod? Mae'r plant fyny'n barod. Dim ond 5 o'r gloch yw hi. Pwy sy wedi gwahodd Wncl John eleni? Byddwn ni angen mwy o gadeiriau. Gadewch ni wylio ffilm Nadolig. Beth am agor un anreg nawr? Gadewch i ni chwarae charades ar ôl cinio. Dwi wrth fy modd gyda'r gân yma. Trowch e fyny. Dydyn ni ddim yn gwylio araith y brenin. Mae'n dechrau bwrw eira. Mae rhywun wrth y drws, mwy o garolwyr. Peidiwch ag anghofio gadael moronen i Rudolf. Mae'r tân wedi diffodd, rhywun nôl logiau. Ydy'r peiriant golchi llestri'n dal yr holl blatiau hyn? Dwi ddim yn mynd i wisgo'r goron bapur. Gofalus gyda'r champagne, paid â'i arllwys ym mhobman.